Dia mengatakan bahawa dalam segala doa dan permohonan yang kita maksudnya berdoalah setiap waktu dalam roh dan berjaga-jaga dalam doamu itu dengan permohonan yang tidak putus-putus untuk segala orang kudus. So in English is pray in the spirit at all times and on every occasion. So actually, I think like when we pray, we don't just pray any way that we feel like, but actually we have to be biblical about it. And so I always feel the importance of praying in the spirit. Yeah, because the Bible really says so that in every occasion, at all times, actually we should pray in the spirit. And of course, we should also stay alert and be persistent in our prayers for our older believers everywhere. I think we should actually start with therefore praying in tongues. Also because we know that the Bible has mentioned that when we pray in tongues, we build up our own spirit man. Okay, jadi saya rasa penting untuk kita sebenarnya berdoa di dalam roh ya, dan bukan saja dengan sembarang cara yang kita rasa sesuai, tapi mengikut apa yang firman Tuhan katakan. Dan juga kerana kita tahu bahawa firman Tuhan mengatakan bahawa waktu kita berdoa dalam roh, Roh Kudus menolong kita membangunkan manusia rohani kita. Ya, and so juga dalam waktu kita berdoa dan terutama doa syafaat, kita seperti apa kan prayer warrior dalam satu peperangan rohani. Dan so jadi sebagai seorang askar, kita sendiri secara pribadi harus kuat dahulu sebelum kita pergi ke medan peperangan kan. Yeah, so that's why we have to be strong in our spirit. So we should pray in the spirit first. We should pray in the spirit in all occasions. Okay, so kita mula dengan berdoa atau nyanyi dalam bahasa Roh Kudus ya, di dalam roh. So I put just the instrumental music, then we can sing in tongues first for like about at least I think 5 minutes is easier. Because I want to think of 10 minutes, but maybe that is too long. Okay, so we start with the instrumental music, then we sing in tongues, okay? Now I look for the... have to it's a button for share sound, is it? Yeah. Yeah, share sound. Okay. Into instrumentals, we need to pray in tongues. Can hear? Can. Yeah, can. Okay. Let me leave issue. Can start first with the doa pembuka. No, Pastor Jipa? Oke, mari kita berdoa. Haleluya Bapa di surga, terima kasih pagi ini Tuhan yang membangunkan kami. Dan terima kasih di tengah-tengah kami ada Tuhan Yesus, Bapa dan Roh Kudus. Dan pagi ini kami mau datang bersekutu dengan Tuhan. We want to commune with you, O Lord. And kami berdoa supaya kami ada satu persekutuan doa yang enjoy Tuhan. Dan kami dapat berdoa untuk beberapa perkara yang besar untuk kemuliaan Tuhan. Menyerahkan Sister Priscilla yang memimpin pagi ini. Tuhan memberikan dia kekuatan, kemampuan, hikmat,
dan supaya doa kami dalam 1 jam ini kami dapat melakukan banyak perkara. Dan biarlah kami semua Tuhan turut bersama-sama memberi support kepada dia untuk bersama-sama di dalam menjayakan doa pagi ini. Dan kuasa kegelapan kami ikat di dalam nama Tuhan Yesus, dan kami minta malaikat Tuhan bersama dan menolong kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami memulakan doa pada pagi ini. Haleluya. Amin, amin, amin. Silakan. Bapa Tuhan, kami juga doa untuk sanctification, pengurusan dulu. Kami doa dan jika kami ada sebarang kesalahan, kesilapan, apapun yang dosa yang sengaja atau tidak disengajakan, biarlah kamu dalam kasih karunia-Mu dan belas kasihan-Mu, biarlah kamu ampuni kami dan biar kamu menolong setiap dari kami sini untuk benar-benar fokus dan menyembah-Mu di dalam roh dan kebenaran. Dalam nama Yesus, amin. Let's pray in tongues.
Kita boleh menghadap masalah terus dengan dia ringan. Malaikat instruksi kita dalam bahasa roh, kerana mereka adalah roh. Kita juga sebenarnya maksud manusia rohani kita yang berdoa, dan Tuhan juga adalah roh, dan kita harus menyembah. Maka kita memberi instruksi kepada malaikat besar roh itu. Jangan berdoa lagi. Kita bahasa roh dengan suara yang kuat dan jelas. In tongues about 6 minutes, so now we can sing back the normal song. Sing. Mohidi always my favorite. Hallelujah. Ajarku berdiam dekat di hatimu, di saat ku berpaling temukan cintamu. Di sana kau menanti untuk bawaku lagi sekutu dalam damai yang sejati. Semuanya katakan, oh, ku damba hatimu. Sekali lagi, oh,
berdiam dekat di hatimu. Here we go. Hanyalah untukmu segenap hatiku kagumkan kebaikanmu. Oh, nafasku menceritakan kasihmu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Ajarku berdekat di hatimu. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Lagu seterusnya lagu bahasa Inggeris ya. Able, if you would stand to your feet right now, would you just raise your hands one more time toward heaven? And listen now, let's just begin to worship Him all over this building in the overflow. We're going to pray for every one of you that desire prayer tonight. Same anointing in here is flowing into that room, Jesus. I sing praises to your name. Sing it with me. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and great to be praised. I sing praises to your name. There's no other name like your name. I love your name, oh Lord, for your name is so great and worthy to lift those hands and sing it again right now, everybody. I sing praises to your name. That's it, sing. Praises to your name. Oh Lord, for your name is great and great. It's so great, greatly to be praised. I sing praises to your name. I love your name.
more time how great you are, my Lord. For your name is great and greatly to be Okay, sekarang kita kembali kepada misi JAPM. Jadi ini saya doakan ya. Simply Father, we want to thank you for JAPM, that it is always about you and it is you who set up JAPM and we are only your instruments. Ya Bapa Tuhan kami di surga, kami mahu mengucap syukur untuk JAPM ini dan biarlah kami diingati diingatkan oleh Roh Kudus kami bahawa JAPM ini bukan projek kami. Ia adalah projek yang kamu mulakan dan kamu juga akan melakukannya, dan kami setiap kami di sini hanyalah alat, hanya instrumen yang dipakai kamu. Jadi kami mahu mengingati bahawa misi yang telah kamu berikan pada kami, iaitu untuk memberitakan firman dan juga nubuatan, melakukan kesembuhan, kelepasan, juga sekolah kenabian, dan di mana kami melatih dan mengutus terutamanya generasi Joshua, ya, generasi seterusnya itu. Biarlah apa yang kami pelajari di sini juga tidak menjadi stagnasi, tetapi harus selalu kami pass down, iaitu diestafetkan kepada generasi seterusnya. Ya, biarlah kami belajar melatih dan mengutuskan generasi seterusnya untuk menyambung kerja-kerja ini, dan biarlah Roh Kudus pun sentiasa memberi kami kekuatan dan hikmat untuk terus menyalakan dan menebarkan api revival kamu bermula dari sini Malaysia sehingga ke serata dunia. Amen. Amen. Slide seterusnya. Gereja yang bergabung dengan JAPM, boleh saya minta untuk doakan? Jesse, can you pray for this item, the combined churches with JAPM? You can see the screen, right? Can't hear you. Who are you calling? I'm calling you to pray for this, the churches that combines. Okay. All right. Gabung untuk JAPM. Shukurabaya Rabba Shetarabba. Thank you, Father, for this morning, Lord, as we gather together to pray, specifically for JAPM movement. Lord, we want to surrender our partners, Lord, to you.
Lord, we want to commit RKC, SCGM, New Life, Agape, and JMR unto you. Father, even as we united as one, Lord, to serve you, Father, may your presence be with us, guiding us. We also want to thank you, Lord, for PGPS, Lord, and also IPN, GDG. Lord, we thank you for these people, these churches that you have brought us together, united as one, Lord, to serve you, God, Lord. Indeed, thank you for this partnership. Lord, your Holy Spirit will move us, guide us, and lead us, Lord, towards this revival. For Father, you have great plans for Malaysia. Lord, indeed, we are grateful. Even we are far apart, yet, Lord, we are together. We thank you for your strength, and then continue to pray, Lord, that you grant us the vision as we move forward for this revival, Lord, that many people will come to know, Lord, the true Savior of Jesus Christ. That, Father, you love Malaysia, and Lord, Father, you are building Malaysia to this united family, Lord. We thank you for this unity, and that, Father, we shall continue to draw strength to support one another, Lord, through your love, Lord, because it is only through your love that you have gathered us together, Lord, to serve you. We praise you, we give you thanks in the mighty name of King Jesus. Amen. Amen. Thank you. Okay, the next one. Kita doa untuk Exco GAPM ya. Ini saya minta Sister Rose ya. Masih di sini kan? Sister Rose Halias. Boleh doa untuk Exco GAPM? Sister Rose, ada tak? She's not there, tak apa. Elder Hezekiah? Elder Hezekiah? Okay. Okay. Yes. Okay, sorry, I can off the headphone, the video. Father God, thank you for this wonderful, beautiful morning that we can come before thy throne of grace, Father, just to praise you, to worship you, and to worship and to have fellowship together. Thank you, Lord, for this time that you can pray for our ESCO members, especially for our advisors, Pastor Saikena, Pastor Kenny Tam, and our beloved President, Pastor Jipa, Pastor Jipa, Prophet Derwin, and also all the members. We just want to pray, Father God, that you continue to grant us wisdom, knowledge, understanding, Lord, in doing whatever things that you assign us to do. Lord, we are obedient to your calling, Father. We just want to pray, Father God, that you empower us, Lord, with your great power of resurrection, with your great grace, and you continue to give us, Lord Jesus, greater glory in GAPM. Just to pray, Father God, that many good things will come, and you are going to do great and mighty things through our leaders, Father God. Thank you, Lord Jesus. We just to pray for all the activities, all the program that we have planned. We pray, Father God, that you continue to lead us, guide us, and you're going to give special anointing, Lord, upon all our speakers, for all our beloved pastors in GAPM, that God, they continue to use them mightily, Lord Jesus, as they serve you in their respective churches, and also for all the members, that you continue to also grant them your power, grant them your grace, Father God. Thank you, Lord Jesus, for this wonderful time together. We just want to give all glory and honor to you. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you. We go to next item. Okay. Ini untuk GAPM Sarawak dan GP Plus Sabah. Boleh minta Ibu Helen Lena.
sikara laba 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 shandara laba laba sikara takanara laba sikara laba shandara. Haleluya, haleluya Bapa di surga, sungguh Tuhan Engkau baik dan sangat baik Tuhan. Terima kasih Bapa buat pagi hari yang indah ini Tuhan, kami datang di hadapan hadirat-Mu Tuhan, mau membawa semua JPN Basrawa ke dalam tangan pengasihan-Mu Tuhan. Kiranya Tuhan Engkau memberikan mereka roh hati pikir Tuhan, untuk memimpin Tuhan, di mana mereka telah dipercayakan untuk mengembalakan Tuhan, JPM Sabah Sarawak ke dalam tangan-Mu Tuhan. Saya membawa semua hamba-hamba-Mu ke dalam tangan pengasihan-Mu ya Bapa. Sungguh hamba tidak menyebutkan satu persatu nama mereka Tuhan, tetapi Engkau mengetahui Tuhan. Karena sebelum terlintas di dalam hati pikiran kami Tuhan, Engkau sudah tahu apa yang akan kami doakan pada pagi hari ini Bapak. Bapa, aku serahkan mereka Tuhan, setiap hamba-hamba-Mu ke dalam tangan pengasihan-Mu ya Bapa. Berikan roh hikmah kebijaksanaan melimpah daripada Engkau ya Bapa, agar mereka Tuhan dapat mengembalakan Tuhan setiap umat-Mu Tuhan di JPM Sabah Sarawak ke dalam tangan-Mu Tuhan. Urapi mereka Tuhan, berikan roh mereka sehati sepikir Tuhan, agar setiap domba-domba yang telah dipercayakan kepada mereka Tuhan mengembalakan sesuai dengan kehendak dan rencana-Mu ya Bapa. Bukan kehendak kami yang terjadi, tetapi kehendak-Mu lah yang terjadi di setiap negeri-negeri di Sabah Sarawak, mulai dari Tawo Tuhan sampai ke Keke, bahkan semuanya di Sepitang, semuanya Tuhan, negeri-negeri di Sabah yang kami tidak dapat menyebutkan satu persatu ke dalam tangan-Mu Tuhan, kami serahkan Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan kuasa-Mu berdaulat di tengah-tengah JPM Sabah ya Bapa. Bahkan demikian juga Tuhan JPM Sarawak Tuhan, biar kiranya kuasa-Mu berdaulat di tengah-tengah bangsa ini Tuhan. Biar pemulihan terjadi di bangsa ini ya Tuhan. Biarlah kiranya JPM Tuhan boleh membawa revival di setiap kota-kota ini Tuhan. Khususnya Tuhan di kota Sabah Sarawak Tuhan. Kemuliaan daripada-Mu terjadi di tengah-tengah bangsa ini ya Bapak. Terima kasih Bapak, terima kasih. Di dalam nama Tuhan Yesus, hamba menyerahkan semuanya hamba-hamba-Mu ke dalam tangan-Mu ya Bapak. Di dalam nama Tuhan Yesus, haleluya, haleluya, amin. Amen. Thank you. Next one, untuk kita ada 3 jenis meeting ya di JPM ini. Boleh minta Sister Joy Janet ya. Hello, Sister Joy Janet, can you pray for this item ya? These 3 combined and sorry, not combined, but different meetings we have under JPM. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Satara kriando suturiande, harariando suturiande, shikrianda. Thank you, Lord. Oh Father God, we thank you and praise you, the Lord, for each and every one of us, that Lord, that are awakened by you, that Lord. It is because of you that Lord we are here, Lord. We are here. We are so grateful for this platform, and this is the platform where we can meet, Lord. Even though physically we are not together, but through Zoom, yes, Lord, we are united, Lord, spiritually, Lord, because of you, Lord. You are omnipresent, Lord. Lord, I want to commit to you our GAPM supernatural prayer unto your hand, that each and every Thursday, that Lord, that you will help each and every one of us, Lord, to be awakened, and more prayer warriors to be added into this GAPM supernatural, Lord. And we thank you and praise you that, Lord, each and every one, that Lord, right now you are training each and every one of us, Lord. Oh yes, Lord, to conduct, Lord, and to be equipped, Lord, and to be able, Lord, to bring your presence, Lord, and to come along to be united, Lord. The Lord also want to commit to you our GAPM, every GAPM apostolic prophetic revival meeting that is really happening on every Tuesday, 5:30 a.m. We thank you and praise you that this revival meeting is so happening.
more and more pastors are added into it, Lord. We also pray that, Lord, that your anointing will go forth, Lord. This is the place that, Lord, and more prophet will be raised up, Lord. Oh, yes, Lord, your anointing will just flow, that, Lord, and you will help each and every one that are here. They always look forward this Tuesday morning revival meeting where we can meet with you, Lord. Even the pastor, the apostle, the prophet, and all your children meet because of you, Lord. We are receiving from you, Lord. We thank you and praise you, Lord. Father God, I also want to commit the Kingdom Business Fellowship unto your hand, which is on every second Thursday of the month, Lord. I pray, the Lord, that you will bless each and every business people that are invited, that are here, and also all the priests and all the prophets, Lord. We pray that, Lord, that you will raise up a more prophetic generations, Lord, and more kingly people, Lord, to bring in the house, to bring in the finance, Lord, so that, Lord, your kingdom to be expanded, Lord. We thank you and praise you in Jesus' name. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray all this. Amen. Amen. Okay, next item untuk GAPM Asia Tenggara ya, boleh minta Pastor James. Pastor James, are you there? Yes. Haleluya. Mari kita sama berdoa untuk Asia Tenggara, GAPM. Haleluya, Bapa kami di syurga, Tuhan, kami bersyukur memiliki Allah seperti-Mu, Tuhan. Allah yang tiada batasnya, Tuhan. Allah yang melewati akal fikiran manusia. Bapa kami sungguh-sungguh bersyukur, Tuhan, karena Engkau telah menempatkan kami di tengah-tengah umat-Mu, Tuhan, menjadi sarana bagi-Mu, Tuhan, untuk membawa kabar baik, Tuhan, untuk seluruh umat manusia sesuai dengan firman-Mu, sesuai dengan amanat agung-Mu, Tuhan. Di Matius 28, Tuhan Yesus, untuk memberitakan kabar baik, Tuhan, untuk orang-orang tawanan, untuk orang-orang yang sakit, untuk orang-orang yang mengalami kesukaran di dalam hidup. Bapa, kami berdoa khusus pada pagi hari ini, Tuhan, untuk penyebaran kegerakan GAPM di seluruh Nusantara Asia, Tuhan, untuk Brunei, Tuhan Yesus, meskipun Tuhan negara ini adalah negara saudara kami yang percaya kepada Allah yang lain, Tuhan, tetapi kami dalam kasih-Mu, Tuhan, we pray for this nation of Brunei, Lord Jesus, that there will be a breakthrough, Lord Jesus, ada keterobosan, Tuhan, bahkan ke istana Brunei, Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa Engkau lembutkan hati mereka yang keras ini, Tuhan, agar mereka mengenali siapa Tuhan yang betul-betul yang benar, Tuhan. Kami berdoa, Tuhan, untuk seluruh penduduk di Brunei, karena kami ada saudara-saudari juga di Brunei, Tuhan. Kami berdoa biarlah mereka, Tuhan, menjadi alat untuk membawa kabar baik-Mu, Tuhan, sehingga setiap tempat, setiap daerah di Brunei, Tuhan, akan mengalami lawatan Tuhan, pencurahan Roh Kudus yang luar biasa. Kami berdoa untuk gereja-gereja di Brunei agar terus bangkit, Tuhan. Haleluya. Bapa, kami juga berdoa untuk negara Cambodia, Tuhan. Kami percaya tidak ada yang mustahil di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Karena ini bukanlah satu gerakan manusia, tetapi ini adalah satu gerakan Tuhan. Gerakan Tuhan akhir zaman yang ingin membawa semua umat kepada tahta-Mu, Bapa. Kami berdoa, Tuhan, untuk gereja-gereja, bahkan untuk mereka yang belum mengenali Engkau di Cambodia, Tuhan. Kami berdoa for open doors in Cambodia, Lord Jesus, so that, Lord, the good news about you, Lord Jesus, can be spread to this nation of Cambodia. Bapa, kami terus berdoa untuk jiran kami Indonesia, Tuhan, adalah serumpun sebangsa dengan kami, Tuhan. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus akan ada terobosan-terobosan yang lebih besar lagi, Tuhan. Kami bersyukur, Tuhan, karena saudara kami di Indonesia banyak sekali membantu kami, Tuhan, dalam doa mereka, Tuhan, dalam persekutuan mereka, Tuhan. Kami berdoa untuk pastor-pastor, Tuhan, untuk panatua-panatua di Indonesia, Tuhan. Engkau bangkitkan roh pujian penyembahan di setiap daerah di kota-kota Indonesia, Tuhan.
Kami berdoa khusus Tuhan untuk Presiden Indonesia Tuhan. Bahkan Presiden yang akan dilantik tidak berapa lama lagi Tuhan. Kami berdoa biarlah keterobosan terjadi di negara Indonesia. Kesatuan yang luar biasa di antara Indonesia, Malaysia, Singapura, dan Brunei Tuhan. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus akan ada aman damai di Indonesia. There will be peace in Indonesia. Meskipun mereka memiliki banyak sekali pegangan fahaman agama Tuhan. Tetapi biarlah kasih-Mu dinyatakan di tengah-tengah umat ini Tuhan. Kami berdoa untuk Laos Tuhan. Kami percaya Tuhan akan ada satu lawatan yang luar biasa daripada GAPM ke kota Laos Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Akan ada open doors Tuhan untuk membuka jalan ke Laos Tuhan. Untuk penduduk-penduduk di utara Laos, di Myanmar, penduduk-penduduk suku Karen Tuhan. Suku-suku yang berada di bukit-bukit, di gunung-gunung Tuhan yang belum pernah mendengar kabar baik. Bapa, kami berdoa Tuhan agar ada umat-umat-Mu, akan ada pastor-pastor evangelis yang akan melawat tempat ini Tuhan untuk mengubah landscape kepercayaan penduduk-penduduk di Laos. Tuhan, kami bersatu Tuhan di dalam doa menyerahkan negara kami tercinta Malaysia Tuhan di tangan-Mu. Bapa, kami menyerahkan pemerintahan pentadbiran di negara kami Malaysia. Mereka yang berada di dalam pentadbiran negara, biarlah mereka mengenali bahawa ada Tuhan yang benar di negara Malaysia ini Tuhan. Ada rakyat Malaysia yang berdoa setiap waktu, ada rakyat Malaysia yang berdoa 24 jam 24/7. Lord, we pray for unity in Malaysia, Lord Jesus. We pray for Christian leaders in the government, Lord Jesus. We pray that they will be bold enough to speak the truth, oh Lord Jesus, about God, about Jesus. Haleluya Tuhan. Kami berdoa Tuhan untuk Putrajaya, pusat pentadbiran negara kami Malaysia Tuhan. GAPM akan melawat tempat ini Tuhan. Akan ditempatkan orang-orang percaya di Putrajaya Tuhan. Yang akan mempengaruhi apa sekalipun keputusan di dalam kerajaan Malaysia Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar anak-anak muda yang bijaksana, orang-orang percaya yang bijaksana di negara kami Malaysia Tuhan. Untuk pastor-pastor, untuk pemimpin-pemimpin GAPM Tuhan akan bergerak dengan luar biasa di negara kami Malaysia, sehingga setiap daerah, setiap tempat, setiap kampung Tuhan akan dilawat oleh GAPM. Terima kasih Bapa. Inilah doa kami Tuhan untuk seluruh Asia Tenggara ini Tuhan. Nama-Mu berdaulat, Nama-Mu berkuasa Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus kami semua sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin, amin, amin. Amen. Amen. Okay, next one. Sister Sarah, are you there? Yes, Can you please pray for this? Thank you. Father, we come before you. Lord, we thank you, Father, for your vessel, Lord, that you have been chosen, Father. Lord, we thank you, Father, from Peninsula Malaysia, Father, up to the Borneo side there, Father, to Kalimantan, Father. Lord, we thank you, Father, for the vessel that you have called, Father, that they have made themselves available and committed, oh God, Father, to serve you, Father. Lord, we want to thank you, Father, for Apostle Cheaper, Father, Lord, to Prophet Dervin, Father, Prophet Joel, Lord, and Pastor Alpheus, Father. Lord, they are your precious one, Father. We pray, oh God, Father, as you call them, as you call each and every one of them, Father, come together. Lord, we pray, Father, for the heart of the Father to be made known to them, oh God, Father, as they accomplish, oh God, Father, as they partnering with you, oh God, Father, to do your work, oh God, Father, through this GAPM movement. Lord, that you will give them, oh God, Father, the insight, the spirit of wisdom and revelation, oh God, Father, that they may understand, oh God, Father, your way, your heart, oh God, Father, every time they do the work, oh God, Father, according to your leading, Father. And Lord, we thank you, Father. We want to pray for the spirit of unity as well, oh God, Father. Even though we may be far from each other, oh God, Father, but they will stay as one, as the mind of Christ, and the bond of love and the blood of Jesus that will bind
each and every one of them together, because we are called according to the calling and to your love, oh God, Father, just to fulfill your plan, oh God, Father. And Lord, we pray, Father, a protection for them, oh Father. Let none of them shall drop off or anything, oh God, Father, but will continue and will fulfill the things that you have called them, Father. May none of them, oh God, Father, will be influenced, oh God, Father, to walk, oh God, Father, according to their ambitions, Father, that the mind of man shall take over. But Lord, it is always guided, oh God, Father, and they shall have the fear of the Lord throughout their ministry with you, Father. Blessed be your holy name, Lord. You are such a good God. You will never fail us, Father. You are faithful to guide and lead us all, Father. And I pray a blessing for each and every one of them, Lord, that their ministry shall be fruitful, O God, Father, and pleasing to your eyes, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Okay, thank you. I think the final one is the world one. Boleh minta Pastor Peter Jacob boleh doakan ya untuk JPM dengan dunia ya. Okay, hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we come before the throne of grace boldly, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Lord, it is you who raised up this wonderful fellowship, a group that you have raised up for such a time as this, to be the catalyst for revival in this land, O God. It is you who raised up the people whose hearts are yielded to you. And Lord, we need a kingly anointing for this wonderful group of people who have surrendered their life to you and united in love, O God, that they may be used mightily by you, O God, to bring about great things in this land, that you will grant them the wisdom to bring unity among the churches, to bring unity among the ministers of God in this land, because it is your heartbeat for us to be united, just as you are one, you the Father. And because we are united, Lord, we believe your anointing shall flow upon each and every one, especially those leaders in this JAPM, so that you will be used by you mightily, that you will add, increase a new measure of anointing upon them day by day, that able to move forward, oh God, and cause them to listen to the voice of the Holy Spirit with clarity, audibly, so that they're able, oh God, to what is necessary for this movement, so that your kingdom here on earth, especially in Malaysia, will be further advanced. And for each and every one of those who are friends of JAPM and those who are affiliated, we ask also, oh God, for special anointing, that we see one vision, oh God, the vision that you have placed upon the heart of those leaders, so we can move together in unity and bring about great changes in this land, that even those who are in darkness, we believe your light has come, and we want to arise in this land, that your glory will be manifested, touching every heart, opening every door that you have already opened for us. Because what you have opened, no one can shut. And we are looking forward to that greater move, a new level of
of manifestation of your glory in this land, Lord. Even the Agong, even the prime ministers, the ministers, and those in leadership positions. Oh God, we ask, Lord, use this wonderful group of wonderful people as you anoint each one. You have given them the bonus, the power of God, the unction, the anointing to move forward, even penetrate into the istana, the palace. Oh God, we thank you that for such a time as this, you have prepared this group, Lord, to bring about this new revival in this land. We believe, Lord, the Holy Spirit has started a great move in this land. And as we unite together, we're going to see new revival, a greater revival. Yes, glory, greater glory than before, God. And it is the time for us to be united. And Lord, we commit each and every one of those in the leadership of GPM right now. Grant them the wisdom, grant them the courage, the power of God, the unction, and most importantly, a new level of anointing upon them. Oh God, use them mightily for your glory, to speak the truth, to speak with boldness and power. In the name of Jesus, once again, Lord, we commit this wonderful movement into your loving hands, because it is you who raise up these wonderful people in the leadership of GPM, and it is you also who brought us together to be united in this group, moving forward to bring about great revival, the end time revival in this land. Hallelujah. We thank you and we praise you once again, oh God. And most importantly, Lord, as we move forward together, yes, Lord, winning souls. Yes, the devil, the enemy will not stay silent. But Lord, we thank you for the power that you have placed upon our life. We thank you for the blood of Jesus that was shed on the cross that defeated the devil. Lord, we bring before you all the leaders, every member of GPM right now under your divine protection. Cover each one of us with the power of the blood of Jesus right now, and commission your angel to encamp round about us and put a shield of protection around about each and every one right now, so that as we move forward, no power, oh God, can touch us, oh God, because you have already put a shield of protection above us. You are our place of safety, place of protection, oh God. In the name of Jesus, once again, I commit the leadership of GPM right now into your loving hands. Use them mightily for your glory. Grant them wisdom, oh God, the boldness, the power to speak the truth, so that the truth will set free this land of Malaysia. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you. Okay, so now we have reached the end. So Jeeper, Yes. saya lupa kita, Supra ni kita ada perjamuan Roh Kudus ke? Tak ada kan? Tak ada. Tak ada. Tak ada, ya. Okay, but I think finally we just pray a very general prayer, but for all of us. Yeah, because as we must remember that even though we are all intercessors and prayer warriors here, ya, seperti askar yang masuk ke medan peperangan, tapi jika askar itu sendiri cedera atau ada masalah kan, dan itu akan menyebabkan askar itu tidak efektif, ya, itu kita berlawan kan. Jadi it's also important that we have a sense of responsibility. So make sure before we build up others, before we can fight for others, we must ourselves individually must be strong. So therefore we can, I think we can just quickly pray for one another. Itu boleh minta Pastor Jeeper doakan, ya. Ya. Jadi stop share, close that. So I can see all the faces. See all the names. Yeah. So I can do the Just stop. look at Yeah, stop sharing. numbers. Yeah, and then close the
so I can see all the. Oh, very well. Okay. Oke, shalom shalom kepada semua. Kita akan mengambil waktu untuk mendoakan antara satu sama lain. Ya, Audia, stop sharing. You can click there. Oke, ya shalom shalom. Kita ambil masa saling mendoakan. Nah, di dalam Supra ini bukan nama India, Supra. Ini supernatural prayer. Supernatural prayer. Jadi dia ada dua, satu pendoa syafaat dan satu lagi pahlawan doa. Ya, yang diambil daripada gambarnya itu ketika Musa, Harun dan Hur di atas bukit berdoa sebagai pendoa syafaat, sementara Yosua dan askar tentara Israel di bawah berperang, mereka adalah pahlawan. So ada dua bahagian. So kita akan, kalau di sini belum berapa ketara ya, tetapi biasa kalau tim saya buat, kita ada healing and deliverance. Itu bagian pahlawan doa yang akan berhadapan dengan kuasa kegelapan, tetapi ada juga pendoa syafaat yang support dari belakang. Jadi kita saling mendoakan supaya iblis tidak suka kita mendoakan banyak perkara ini. Ya, dan kita mendoakan supaya satu, keluarga kita diri sendiri dilindungi, keluarga kita dilindungi, dan semua apa yang Tuhan sudah berkati kita, rumah, kereta, tanah, kebun, uang, semua kita berdoa supaya mohon perlindungan. Apa saja yang ada di tempat kita, di rumah kita, kucing, ayam kita, ternak, semua kita berdoa ya. Karena bila kita kena target, karena kalau kita berdoa, doa orang yang benar, jika dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya, dan kalau itu setan terkena, dia akan balas. Ya, sure. Dan make sure kita bukan sahaja kuat di dalam menyerang, tapi kita juga kuat di dalam pertahanan. Ya, so I learn from hard lesson, pengalaman yang lalu. Jadi mari kita saling mendoakan antara satu sama lain. Kalau boleh buka video lebih bagus ya, supaya kita boleh mendoa. Kita mata dengan mata kita boleh mendoakan. Oke, mari kita bersama-sama. Haleluya. Bapa di surga, terima kasih Tuhan. Haleluya. Bapa di surga, pada saat ini kami mau saling mendoakan. Kami tahu di dalam doa ini kami masuk di dalam peperangan rohani. Kami masuk di dalam peperangan rohani. Dan pada saat ini kami mau mengucapkan, we want to speak. Haleluya, strength, protection, dan berkat untuk semua setiap kami. Yang pagi ini yang ada ikut ini, kami berdoa supaya kami dibungkus dengan kuasa darah Tuhan Yesus. Iblis tidak boleh mengikuti kami, iblis tidak boleh melihat kami. Ra'asa kabar matar, mari kita berdoa bersama-sama. Marabashikiyar kata bihi iskitar basakana marka lahaberebes keremanama lahaborose dehebenma daharose heborose dahamaroso derenase sehede daharaba khabarosohena sedebe asahabana mama. Ya Bapa di sorga, kami mau saling mendoakan. Kami mau mendoakan satu persatu. Kasih mendoakan hambamu, Pastor Peter dan keluarga, pelayanannya, semua yang ada padanya Tuhan. Keluarga sebelah Pastor Peter, keluarga sebelah Sister Jessie. Tuhan memberkati, melindungi semuanya, dan apapun yang Tuhan sudah berkati mereka semuanya dilindungi.
Terima kasih bahkan Tuhan akan menambahkan lagi, menambahkan lagi berkat-berkat berkelimpahan dalam hidup mereka. Terima kasih Bapak, terima kasih. Saya berdoa juga untuk Apostle Hezekiah. Tuhan memberkati, melindungi dia. Keluarga sebelah Apostle Hezekiah, keluarga sebelah Sister Naomi, dan bisnis, pelayanan, semuanya dilindungi di dalam nama Tuhan Yesus. Setiap orang yang dekat dengan mereka, dengan yang baik dengan mereka dilindungi. Tarabasaka menyerahkan Sister Margaret di dalam nama Yesus. I speak blessing. Saya ucapkan kata-kata berkat untuk Sister Margaret di dalam nama Yesus jadi. Di dalam nama Yesus jadi. And I pray for Sister Glory Hannah in Jesus' name. In the mighty name of Jesus, there is power in commanding. I command the blessing, the protection for Sister Glory Hannah in the mighty name of Jesus. Ro'otaka barbasna untuk Brother Stanley. Mereka dilindungi, dia protected in the mighty name of Jesus. Ro'otaha baska berdoa untuk Sister Rose. Tuhan melindungi, memberkati dia Bapa di sorga. In Jesus name. Irabas karodinal kabaska. Hallelujah. I pray for Sister Joy Janet. In the mighty name of Jesus, I speak protection, I speak blessing, I speak the anointing of God. You will live in a powerful, supernatural. In Jesus' name, I pray for Sister Tiffany. In Jesus' name, saya berdoa melepaskan kata-kata berkat, perlindungan, shalom untuk Sister Tiffany. Dalam nama Yesus saya berdoa untuk Ro'o Seketara Manamaskedanaska. In Jesus' name, in Jesus I speak blessing to Sister Priscilla. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I release shalom, joy, breakthrough. In the mighty name of Jesus, protection, a complete and perfect protection in Jesus' name. Kurabasakatara, I pray for Pastor Sarah. Rabasakanda Rabakendalka, Edaro Sabar Rabaskenanaka. Me and Brother Ken in Jesus' name. Korabata Shakaran. I speak blessing to the ministry and the business. In Jesus' name, I pray for protection. In the mighty name of Jesus Christ. Raaseka Barkoneka. Beetar Kabaska. Hallelujah to Ross. In Jesus' name. Karabasta Kebar Kadorka. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I speak blessing. Go to Evangelist Grace Susan Tan. I speak blessing, a perfect, complete, perfect, blessing in Jesus' name. Ro'ota Shakaran. Sakata Kaban Manaska. Biitar Kabaska Namas. Iharabas Katoron breakthrough in Jesus' name. Peterska pray for Pastor James in the mighty name of Jesus. The blessing of the Sokarama na Stesagan of Barabas Kedan dan Sadorka. Biahama saya berdoa supaya Pastor James memiliki antibody yang kuat di dalam nama Yesus. Fitness physical yang kuat di dalam melaksanakan tugas-tugasnya. Memberikan dia tenaga orang muda di dalam nama Yesus. Ra'asekama saya tekarabata keluarganya. Harabasada Tuhan terus memakai hidupnya. Terus ada satu melihat ada seperti korban bakaran, ada asap yang naik sebagai korban persembahan yang harum, yang hidup. Haleluya, menyenangkan hati Tuhan. Barabadan tuh, api Tuhan turun. Api Tuhan turun menerima korban persembahan itu. Dan terjadi mujizat kedarabaskarna. Haleluya, haleluya, memberkati gereja. Karabasaga, Calvary Baptist Church. Roh dan semua pemimpin-pemimpin diberkati. Saya berdoa untuk Ibu Lena di dalam nama Yesus diberkati dan Ibu Lena dan anak-anak diberkati.
Oh, masa depan anak-anak diberkati. Kehidupan Ibu Lena dijaga, dipelihara oleh Tuhan, dicukupkan oleh Tuhan. Tuhan melindungi, melihat saya melihat ada malaikat yang menjaga keluarga Ibu Lena. Roos, teruslah kau mencari aku, takut akan Tuhan. Korabasa ketara mana masih nesara masihada ndaharaban memasirana lohoraban emasas. And I speak blessing untuk Sister Malinda. Erabas kore marbatat. Tuhan, pada saat ini saya lepaskan kata-kata berkat untuk Sister Malinda, keluarganya. Oh, apa yang Tuhan mau lakukan di dalam kehidupannya. Rahasia debe sere minamasaha mamaska. Tarabaskan mengalir, melihat ada aliran yang mengalir dalam keluarga Sister Malinda. Saya melihat ada air yang jernih mengalir. Barohos kabatina rabaskanana rabanamas. Walaupun ada yang menghalang, saya melihat seperti ada yang menghalang aliran sungai yang jernih itu di Tarabasa. But right now I pray, saya berdoa supaya segala halangan itu dipecahkan di dalam nama Yesus. Di dalam nama Yesus, adakah itu daripada musuh ataupun karena ada sesuatu yang karena ada satu yang dilakukan, saya berdoa di dalam nama Yesus, biarlah otar kabasi enal kaba bi Tuhan berbicara bi alma memberi kaso di marka, biarlah aliran Tuhan terus mengalir. Oh, serahkan hidupmu, keluargamu ke dalam tangan Tuhan, supaya tidak ada halangan blessing, tidak ada halangan berkat-berkat dalam kehidupanmu, keluarga. Di darah basahaba mastasyakananaka. Harus hiduplah kudus, kata Tuhan, hiduplah kudus, hiduplah yang tidak bercela di mataku. Maka air itu terus mengalir, ke atas. Erabatoro kelu Sister Malinda, barahasa ya noros kenana. Diana, Sister Diana, kabaras sokone batabane nama kohora basade nana mas. Aku mempunyai rencana di dalam kehidupanmu, rencana yang la arabos ketar kadang yang telah suku sediakan sejak dulu untuk kehidupanmu. Hiduplah lurus, dan supaya engkau boleh berjalan mengikuti jalan itu. Ra'abasa, hiduplah, hidup berkenan, berusahalah hidup berkenan di hadapanku. Aku tidak menuntut kesempurnaan daripadamu, tetapi aku mau engkau mencari aku dan menyerahkan seluruh kehidupanmu kepadaku. Maka aku akan meluruskan jalanmu akan menjadi mudah. Walaupun banyak cabaran, banyak tantangan, tapi hidupmu menjadi mudah. Ro'os sakera balkanastasa. Walaupun badai, ombak laut yang begitu ganas, tetapi kapal itu terus boleh berlayar dengan tenang. Daas, asal engkau datang mencari aku, menyerahkan seluruh kehidupanmu, membuka kehidupanmu kepada aku, kata Tuhan, dan aku menyucikan, membersihkan engkau, maka hidupmu akan aman. Shalom barabas desaka. Dan berkat-berkat mengalir di dalam kehidupanmu. Ra'abasi itar kabaskan mai khasail kabar kotaskan biina namaskarada arabada nasara dan sarana. Tuhan memulai daripada yang kecil. Tuhan memulai daripada keputusan yang kecil, seperti mengikuti doa pada pagi ini. Bila kamu ada connection yang tepat, kamu ada connection dengan kuasa voltage yang tinggi, kamu akan menerima kosotarabas kenana. Bahkan pada pagi ini kita semua sedang ada connection dengan kuasa yang supernatural daripada Tuhan Yesus, daripada kuasa Roh Kudus, dan kita menerima pada saat ini apapun yang iman kita buka kasta tarokosibarkan. Terima dengan iman, walau tidak melihat namun percaya. Kata Tuhan Yesus, berbahagialah yang percaya walaupun belum melihat. Pada saat ini, korab dengan iman kita pada pagi ini,
kita beriman yang besar, kita percaya Tuhan kita itu luar biasa, maka luar biasa yang terjadi di dalam kehidupan kita. Haleluya. Kita diukur, kita dinilai menurut iman kita kepada Tuhan. Sa'arabase etarka, bahkan sekecil sebiji sesawi pun kita boleh memindahkan gunung. Harabasatahada korkan. Terima kasih Bapa di sorga, bahwa ada kata-kata deklarasi, kata-kata orabasakatanan, kata-kata nubuatan yang disampaikan ini membangun kami, membangun iman kami, supaya terus mau melekat kepada Tuhan, terus mau mengikut Tuhan. Terima kasih Bapa di sorga. Daripada gerakan kecil ini, gerakan supernatural ini, supernatural proyek ini, haleluya, ini akan meningkat dan bertambah dan bertambah. Terima kasih Bapa, sehingga doa ini bukan doa biasa-biasa, tapi doa yang digeruni, yang ditakuti oleh kuasa kegelapan. Ra'asikedarba. Thank you Lord, thank you for your protection, thank you for your blessing. Terima kasih karena memakai kami semua. Terima kasih. Hidup kita tidak lagi sama ketika kita datang di hadapan Tuhan, ketika kita menemukan pintu yang tepat, saluran yang tepat, maka kita akan merasakan kuasa Tuhan mengalir dalam kehidupan kita. Terima kasih Tuhan, karena Tuhan sudah mendengar doa-doa kami, bahkan sudah menjawab doa-doa kami, karena kami meteraikan doa ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kita katakan amin 3 kali bersama-sama. Amin, amin, amin. Haleluya, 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 haleluya. Jadilah menurut imanmu sesuai dengan firman Tuhan. Oke, jadi sampai di sini. Terima kasih kepada Sister Priscilla yang sudah memimpin kita pada pagi ini, walaupun dia mula-mula agak sedikit ya biasalah ya, nervous. Dan tapi ya terima kasih, semuanya berjalan dengan lancar. Ya puji Tuhan, terima kasih. So kita akan beri peluang untuk memimpin, terlibat di dalam doa. Ini kita mulai dulu. Ini baru introduction. Kita melihat jika ada kita setia, dan nanti kita akan naik satu level lagi. Saya katakan tadi, apa itu pendoa syafaat dan apa itu pahlawan doa. Yes, saya akan beritahu di hujungnya. Kita akan boleh buat event doa kesembuhan dan pelepasan melalui Zoom. Ya, jadi tapi itu satu level yang lagi tinggi. Kita mesti kuat, karena kalau tidak kita kena serang balik. Ya, perlahan-lahan saya just beri dia punya gambaran, introduction. Itu sebabnya namanya supernatural prayer. Ini bukan biasa-biasa, bukan kata kita hebat, tetapi Tuhan, kita tahu kita punya Tuhan yang hebat. Dan ketika kita berdoa pun, kita lain kalau kita berdoa, yang kita tahu Tuhan kita itu luar biasa. Dan ketika ada orang berdoa yang dia tahu Tuhan dia itu kecil saja. Tidak sama. So I know my God, kita tahu Tuhan kita itu dahsyat dan luar biasa. Dan saya mengajak kita bukan hanya sekedar, karena terlalu banyak grup-grup doa. Iya, bagus, puji Tuhan, tapi kita mau pergi ke level yang lebih tinggi dan lebih tinggi, supaya ada satu doa yang dahsyat dan luar biasa yang mengubah, mentransformasi bangsa ini. Oke, so sampai di sini. Yeah, you want to say something, Sister Priscilla? Say thank you. Yeah. I think it's a good reminder to us. Yes, intercessors and prayer warriors. Yeah, that we have. I think we have responsibility to make sure that we are strong. Individually first before we fight for others, right? It makes sense, because like if a soldier is injured, how can you fight the enemy when you yourself are injured, and the other soldiers are also forced to come and help you first. So then the whole team becomes like less effective. So
I say this not to blame anyone, but I also remind myself that we have sometimes, we forget to have this sense of responsibility, because sometimes in a prayer group like this, for example, maybe we are too dependent on the leader. We think, oh, as long as Pastor Chico is the strong one, then the rest of us we just like chincai and think, oh, my role is not important. So, maybe some of us think like this. I also have to remind myself it's not like that. So everyone has an important role to play. So if you have an important role to play, so you have to understand also that, that you have to be responsible for your own safety and your own your spirit man also must be strong, of course, so that you can contribute to the team and not be a burden to others. Thank you everyone. God bless. Oke, terima kasih. Boleh buka mikrofonnya dan ya, saya Thank ucapkan. you. Bye-bye. God Ya, bless. oke. Bye. Terima kasih Sister Stephanie, Sister Malinda. Ya, terima kasih Sister Margaret. Ya, terima kasih Sister Diana. Terima kasih ya, my dear brother Pastor Peter. Thank you. Haleluya. God bless. Haleluya, Sister Glory Hana. Thank you. Ya, haleluya. Puji Tuhan. Oke, so kita close ya, Pastor James. Thank you. Oh, mana sudah keluar sudah dia. Oke, terima kasih. God bless. Jumpa lagi ya. Bye. Oke, Tuhan memberkati dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin.